Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur. Kali ini saya berada di Kajen Desa Sepanjang, Kajen Joko. Salam bersatu dulur. Ini ada Jackson, ada 3 sound system. Bintang tamunya Brewok Audio. Ini suasana di siang hari cukup ramai. Ini dulur ya, cukup ramai. Ini dulur ya, ada tulisan juga. Ini areanya cukup luas, buat saldo juga cukup mending lur ya. Mas Brenya gak ikut, kemarin pulang paginya. Yang ready ini MHN dulu ya, yang ready semuanya. Brewok dan Belizat masih belum ready. Ini masih nata panggung power, panggung besar. Ini udah ready dulu ya. Ini yang depan saya ini punyanya MHN, box barunya MHN 12 subwoofer, dan clarity-nya ada 8, middle-nya. Ini yang Brewok ini boxnya sama dulur ya, Kobre sama planar dulur, dan linery-nya pakai asli, ada 10 idealan. Ini penataannya Brewok ini agak miring dulur. Yang samping sana itu punyanya Belizat. Kualitasnya ada 8, middle-nya ada 8. Halo guys. Dulur ya, beamnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ada 20 beam, dan parletnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 buah parlet dulur. Middle powernya ada di belakang semua dulur ya. Ya ke belakang dulur. Ini masih penyetingan lampu juga. Audio. Ini loadingnya cepat sekali lur. Ini gadgetnya dulu ya, MHN Audio Sultan Indonesia. Ini ya dulu, Sultan Indonesia MHN Audio Nusantara. Ini dulu ya, powernya di belakang lur. MHN powernya ini MHN Audio pakai facelift NE 14.000, ada 2, dan RDW nya ND 15 Pro, ada 2, 3, 4, dan facelift 14.000, ada 4 juga.
samping sana lur. Dan ada ini tuh, ini tampak dari atas dulu ya, suasana cukup mening. Ini nampak baru semua dari MHN Audio. Di samping ini ada brewok juga dulu ya, powernya ya sama beberapa kumbahan. Ini brewok audio ya gitu loh ya. Ini brewok audio tampak dari belakang. Ini masih penataan di sana, ditunggu aja ya lur ya. Sekian dari kami, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyodrek padha nyodrek, ayo. Ayo. Ayo, oh padha tak sodrek kabeh. Sing nyodrek padha. Nah iki Ali ID. Air. Ah iku Kaila. Oh padha nyodrek kabeh lho. Nek disodrek yo apa. Tungkang nginceng dari bawah. Dapat dengan cek ngantuk keluwen.
Keluwen. Wareken apa keluwen? Lah iya tarik olahraga nek mewakili ya. Olahraga senam. Ketegangan bakso. Meledak. 2000 penonton. Lagi Ali ID, Ulum Channel, Faisal, iki mbok sego malih sego apa? Operator kondange brewok iki lho. Langsung diinceng mbek Ali ID lho. Ayo diinceng. Coba dek nih. Foto sawerane kok tak gawe nonton. Yo ngut foto laku akeh ngarep anu. Sawerane kumpul tapi. Ya makan syuting malu kan gak jadi artis. Waduh wis kena take down ngalih siji. Tuh ngampung. Bukan karena apa-apa, karena cuaca sangat ekstrim sekali. Suhune. Lah, teko kene mari kena panas, jensete diuripi langsung jreng. Iya, kena suhu. Kalah suhu nek ngono. Suhune kalah. Kalah tuwek, Lur. Kalah tuwek. Pranupani. Wis kowe bergoyang di sana. Wong-wong iki nyodreki sing mening-mening. Engko aku disisani, lha mang awan kon. Sing penting kan. Nyodrek awan. Iki lho ya, udah bunyi. Iki lho. Ya iku lho. Ya iku. Apa? Ya iku lho. Son malam bersatu. Ryudenka Production.
Alphonse, Aji Jaya Audio, Pukul Keraton Pasuruan, support Pasukan Leon, and Seniman Rebahan. Remix Rebahan, Jember